Хакасияда таможня службазы 1993 чылда тӧстелген. Пӱӱл ол 25 чылын таныхтапча. Пу службаның тархыны Россияда 1991 чылда 25 октябрьда пасталған. Москвазар паза пасха даа городтарзар ағылған ис-пайдаң тӧлег ал турар пастағы чарадығны Алексей Михайлович хан 365 чыл мының алнындох сығарыбысхан. Ол тархынға садығ уставы чіли киріл парған. Ана пу чапсых танығларны паза таможняның амғы тустағы тоғызынаңар Ағбандағы лицейнің 9 класстағы ӱгренҷілері ситкіп тыңнааннар. Мындағ экскурсиялар олғаннарға удаа иртірілче. Пӱӱлгі танығлығ чылда Хакасиядағы таможняда пастағы, 25-ҷі школаның паза Хакас гимназиязының ӱгренҷілері пол парыбысханнар. Ну, хынчалар килерге пісте. Пу палалар пӱӱл килген, 15 частығлар. Олар уже сағынарға, ну, киректер, хайда тоғынарға, кем поларға. Аннаңар піс, олар, ну, піс оларны кирчебіс, олар піске килчелер. Мындағ экскурсияларның тузазы пар. Пӱӱл таможняда істенерге 102 кізі килген. Ӱмеде прай 100 азыра кізі. Олар хазна турғысхан пӧгіннерні маңнаныстығ толдырарға харасчалар. Хакасиядағы таможняның кӱстенізінең 2018 чылның тоғыс айы аразына ла федеральный бюджетсер 120 миллион азыра салковай кирілген. Валюта сыныхтағлары тузында 148 сайбағ ілезіне сығарылған. Пасха сайбағлар ӱчӱн 26 уголовный кирек азылған. Тоғысты тӱзімніг апарарға хабысчатхан аймах тиріглернең ӱгренҷілер ідӧк хынып танысханнар. Оларға олаңай ла экскурсия нимес, физика урогы иртірілген. Мындағ паза пасха тиріглер Ағбандағы аэропортта ӧткін тузаланылчалар. Аэропортта пістің рентгеновский аппарат турча. Ол прай багажтарын кізінің ӧтіре кӧрче. И ол аппараттың кӧп, ну, сайбағлығ кізілер тутхабыс. Хакасиядағы таможня Россияда ӧнетін пӱдірілген чалғыс ла тура. Мында ідӧк музейге орын кӧріл парған, аның чирі асхынах нимес. Анда пурунғыдаң торғы чолынаң пасти пӱӱнгі кӱнге читіре прай ниме кӧзіділ парған. Таможня тоғынҷыларының аймах туста кисчең кип-азааның кӧрімі паза ӧӧде пір полбаан, алысхан. Мында аймах таңмаларны, иргі карталарны, мының алнындағы тиріглерні кӧрерге чарир. Музейнің чыындызы чылдаң чылға пайып одырча.